Praise the Lord. Hallelujah. Ya, tara samo i lo pa fonga anga nei tula le fiafi. O ri nga ia ma fa tai ma fa manu ma fa ni tanga fo i tato tapa au si do langi. Hallelujah. O no le o fai fo na mawa ni lao. E fa pe na a mataria le tato po karame nei tula le fiafi. Ya, tarton samo ai si dia so matalanga nei tula le fiafi da nga fa alo watu sunga te tai. Hallelujah. Pe fo na a mataria le tato po karame se tai. Tātou te talo, lo mātou te mai le ie. Hallelujah. Te mai lo fio le langi, Yesu Kristo, mātou le Praise the Lord. whaola. Nganga pa iae, oe le mātou soso ni si i te li, mala taimi umalawa. Whaftai lea no le leu mātou te baua si ke ministry. Ia wa fo i le atua, le tāpenanga, mo le whaamaro si au lo watu nuu, lo whanau so se tue fia le lor langi. Oe maua mai le nei whaasala lau. Awina atu fo i lunga e ala atana me Global Kingdom TV tamai. Whaaftai au wala ese ro e whaungaina. Awa lava lo lofa le atua i le rarolangi atoa. Mātou te tu ina atu po kalame le fiafi. Ina iau au na foi ma na yola atu wharitua e ka le sia o mai masani lo whapena na mātou iei whaatasi le fiafi. Talo nganga pa ia fisonsoni mai oe se upu. Whaala i au ma whaamano sia ai le atua. So mātou atunu pele o wō ma pāanga ma e masani. Mātou whaaftainga pa ie lau whaunga i mātou tangata. Lau auna fōine ia wheni le tua maroni tangata. Ia nā tia lava i mātou a o Yesu. Ia whai loa le lau langi umaina. Ia lātou loa. O oi o le tupu. Ma le lii o le mālo o le tua tama. Whaafetai tele le li ie newa no le lei. Vi ia oe whaavavau fo ia le vi inga tu mau ia i mātou le whaatau wā. Ono Yesu le leo ala le mātou te talo. Amen e mame. Amen. Ia, tai hoi le sunga ni. Uia. Maa po tatu tai fo i moni ina o tātou tarsanga. Inu mo tātou tapa au sira nangi. Ia, e leina tula na fiafi Samoa via lau leo whaatau wā a whai masui. Sunga na ona nei, ia pasta su ala u. Yo whai ona mawara maa wanoa. Yes. Whai ona maa whaatasi e fo i le nei tula na fiafi. Te loo whai sina umi Samoa. Whai sina umi maa tere i toe wa alua tu ko i masunga ti tai. Hallelujah. Whaftai le tua o toe maua ne lao lao. Whai ona tātou whaatasi e nei por kalame. Ia re mwhai lawa o na whaangaroina na tātou whaatalo whamasani. Yes. Tu loo pa ia mo manu Samoa e la leo o iaise upu. Ai whaatalo whaatu li soafu mana malo, mana soafu whaaperepelo le tātou li whaola o Yesu Keriso. I sua i sunga i au na tofi o le atua, so o se pata pai taulanga, so o se tō vini, o mawhai o na tātou mafuta ni tūla la fiafi. Le ala vare tō vini por whata pai taulanga lo whapenao ne ngā rua e masu ina le vai o le ola. Ia mātou te whaatalo whaatu ni tūla la fiafi, i soafu maurunga, mana soafu whaaperepelo le tātou li whaola. O Yesu Keriso le ngata po i lea na iao sina tonu a inga le ngata po i o ekalesia ta mama tina matua me se uso mtuku a fine wo mai masani wo mawhai o na tātou whaatasi mai i le tātou po kalame i le neitu na la fiafi marolo fula manuia marolo sai marolo fo i whaaparepale marolo fo i tautua lofa marolo fo i le whai o whai mo lo whilima peo na masani ai ia watau singo a inga mai kalesia manu ia sa more nau e sila mai lunga le tātou programmi o sila mai fola tātou tusi ia wa sila mai foi le tātou tusi na iai o le salam mo lona fai upuna e fasu reiwa manai fai upuna o e tilo tu ai lunga salam mo na fasu reiwa ana fai upuna e mo mua si fangata sumatas mataulia foi o tusi na salamu e leni ona mataupu ona o tu spese por tu space pa solo ia mena to fa no meu to ta uwa tu se mataupu ia ta u foi ona lo masira fia o salamu la vai e leni ona mataupu salamu na e fasu lono aron fai mo na si fagata sumatasi ma te fia fa so ma te fia tala no ai foi de nei afiafi i so fina ngalo mo so loto ia se mata o fa autuina fa pe e fa atasi le tua mo tato e fa atasi le tua mo tato pe God is with us hallelujah God is with us ia lewa tato ba ai i mea lo tutupu le nei vai tau ma nei o langa le tupuanga lo tato iai ia lea fo iwa watua
ngalo atu fo'i le whaalavalave le ngatula i mai nei a basta o e sila fia o iai pa mai sia kule ngango le tua i a inga whaanonoa pa whai ua mausavu noa e makuta mai iai pe te tau fo'i na iuso nei ta maa fo'i ua hapenau na a mia fo'i po ua umalaso i fua i le malanga mai fo'i ngalwanga whawei taimi ia pe o le o lisi tunga ka kilo le fetau i fo'i o le tusi na tapena ina mai fo'i sunga te ta ina sa ili atoi u whapea kalo whai ia ele asisi fai loto o le mea lava na ia tātou televisinia i lava le atua sila fia le atua mea uma ma le mafuanga ia o mafua ia paona le mea ia whatasi tupena nganga le tua i nei ainga lo hapena no fitia fo'i nei taima le whaano noanga e le whengo fie ele fengo fio nasia o le wo toya se ama on ka ko fa manga kurola ila saka mai ya ka ko ya e peka ya on ka ko mi se alofa ma tato talo pe mi fa malo si ainga lo fa pena o na maua i le fa no wanga tau ya a fa yo nawe nalo tu ma nei ya tato so fa patas ma tato fa so ai ma la fo iso sila yai la fo se talanoa atu fe talai atu le ngango le tu ia te oe patasi fo i masema ua le ato otoa a mato te fa moe le tua o le tua le te fa ato otoa ina le tato por kalame i le nea fiafi ia ma lo ia te oe fa fitai fo ma no ina lo taimi ma futa ma ia i le tato por kalame ua le tato tusi la na welunga so e tato tusi ia ma e sila ia Samoa la fo si au no tempe de tatu po kalame e mo tu i de nei fiafi ba tu la mo lunga lele ta ma fo ia por su ko te tai no ia mo ma tanga aftai e mo la no ele su ko te tai pelo le fiafi o ia moni ia a laua fa tu li ma tu la o no le fiafi e vi ele li nei tu ngia fo la ba ya so ia fa aftai tu mo si ala lau tatu te mafutai sa mola tu pele ye moni lava na wauna i fui fara live sa tatu fa longo ai sa moa i fa mai sa tu ainga ano noa i ngato na i matua ni tina ma na i fa nau ia e nu fo i mai ekalesia te tonu lava ia ele ai asisi e tau mate ele ete pe upo le atu no u tatu o tu se fua mo mato wola ia e whaftai le atua o lo whapena na lei e fwoi mea e tupu ina ia a mai ai se toafi le mu mo i tātou pio la ia ile mta upu lea mate fia tala noa le nefia fi malana wa una le tusi lea o loo ia te i tātou le atua o whatasi le atua ma i tātou tasi le wingo le upu Emanuelu le masani o tātou whalongo i ai tu se Isaia mo tu se Luka whamaya Emanuelu ono winga wa ia te i tātou le atua po o Yesu Keriso. Tusi fo i salamo o isi tusi o le tusi pese lea po o tusi fo i o tala masolo. O ro o fai au mai ai le valoanga wha mesia o lo tātou wali i whaola o Yesu le telo isi tusi singa. Me fo i la lea tātou te waa ai le lofa o le atua ia te i tātou. E awala mai lea ia Yesu Keriso. Lo tātou wali i mo lo tātou whaola. Ia o tusila nā leo tātou e nefiafi pi mati fia tale noa antu ai. Peo la autu ina ia whapena na maia ia te tātou se me tau se toa file mu. Po le upu foi lea wha peritania o le confidence. Toa file mu pa ia toa lo loto ia po tasi upanangi relax. You know what? I want fefi. O muli le sia so ta vale i kua. O inga sa moa kusi mai no fia. O avea sa moa la onga ka vale le mai I want fefi. O le fefi da ga fefi le. O le pa ton fia. O le kero ka vale o mai ngi wa advertise ai le tala le ia via le ia o ka vale le la ia fa sala la wai le tala le le maro le tua mo le filangalo sa foi pasika o mulmuli ai kua wa ia ko le chake o ngaka le ki e my I am the way to the life sole fa pe o ka le ma ngai al singa vo ole chake foi ole foi ia oro ia foi tato minusi o fa pena nga lue o le malo le atua na fo o le ala o le tvai mua i le lua e mati fia tale noa ina mafia fa pea
ia aua nei fefe. Tasi o le tolu le nai o le aua nei fefe. O le tasi lea lu i tau mo i tātou. O le mea o le fefe leanga a elefa pea na leanga. Ai o lea o ngā o le mea lea. Ina ia li liu ai tātou uma mo tātou loto i mea ta o le whātua tua. Opposite o le fear is faith. No winga. E le aise fefe ia te i tātou. Ona wa ia te i tātou le. Tu avai ngai fo tu salamo le. E pe e lau tu spesere. E tu si fia. Ia e i le whāle na le fitu ma ke fia kai loinga i. E whaafefea la o ngai loinga. Whaafefea o ngai loinga le toa fi le mu. Whaafefea o ngai reveal. Se au wala fo le na tia i loa ai. Le toa fi le mu lo ia te i tātou. Ono le atua o ia te i tātou. Hallelujah. Ia ma le valu le sulkasi pea umi se taimi ni ngefi afi. O le meka o le upu pahalangi o le vindication. O le puipuinga. O lo mano si anga, po lo wha moe moenga, po le toa file mu oi. O ai le puipuinga i mea. Ia peo le ele au tū mo i tātou. O lo wha tasi le atua mai tātou. I taimi umalava. Wa vai le upu le ka ku whaonga inga greeting ai mea. Ele leile atua. I taimi umalava. Taimi umalava. Ele leile atua. Ai o mai loa whawhikau. Ke le ke whaonga. Ele leile atua. Isa o lolo makua fo ele. Ele o nei. Ele o kaimini. This time. O kaimi umalava. We have to have this confidence. Because God's always with us. 24/7. Benga leve me Yesu yo na so. E no le leia Yesu o le aku wolo nga so o le aui fa fitauli. Popu nga fainga ta fa mera e da un walu ai saule tasi so so. E nofo te tonu ya te to yaso manawa. Ina ia maua o to me ka o le toa fi le mu. Confidence. Ma ia na me le aya. Le la lo iso i tau I mo ka ko. The challenge of confidence. E ka unga isi ngilu I kau. Awa pole hana wal fai mai o ko fi le mu. Se I longa ye se mea ya. E ngake lu ia oe. I longa ye se mea ngake lu ia oe. Le ana ka ko fai kau I fai mua o le tolu. Ia ma fa so solo ko ni ka ni fia. Mai ia o le atua o lo tātou malu ia, ma lo tātou malosi. E fai o ia, ma fe sosoani sili I puapua ngā. Le mea lea tātou te le fefe ai, pe a whāliuina le larolangi, ma luluina maunga I tonu le sami. A tā lili ma sou ona sua sami, ma whanga te ina ai maunga I lunga maualunga. I lona maualunga. Whanga te ina ai maunga I lona maualunga. Te waaila o I whema ia, au ane fefe. Ai e ana o no o mai le fefe, ona ia, e ta tau ona yeini mea lui tauina ai tātou, longo winga la, lui tauina, nga kai lono lea. E le o le fefe ka kaunga kaku iai. Ai o lea, o tātou loa mata o na lui tauina I tātou. Wha mano sia lo tātou wha tua. Ia. Wa vai na o ye ma ngai kelo le ole upo le tua. Langa fa mai o lo tanto marosi. E fai o ia ma fe soani sili. E le o fe soani sili o le fe soani sili. The highest helper. O le fe soani sili aku. Ye kai me umai ka ko manatu mo ka ko roa ni fe soani o le atua lava ia o lo tātou fe soani sili. I pua nga. Challenge ke lo sa mo le tu pele ale ai ngilu I tau mo I tātou. E fa pe fea la ona fe soani mana lue mai lo na mana. Ina ia fa tupu la ia lo tātou matua fa ale nganga I le atua. Fa pe fea fo ila ona tātou lo ia te tātou le atua. Ia. Awala ole ia te tātou le atua le ngā kako pese ai makaku la unga ai ma malosi ai. Ai ma fai o ngai loa tonu ia te tātou le atua. Ina wa iai se lu I tau mo I tātou. O le ana fai mai la mo mai ia. O le mea mua sa fefe. Aua fefe.
pe ia ka vale le fa ko vai so ia me no fear a o tatou te fefe ia ko fefe foi o le o ia te tatou le tua manos o le tua manos fa mai ia ta vita sau ia te au ma le pelu ma le tau ma le pelu ma le tau leo ma ai o te aruantu ia te oi le suafa o le tua au te vai le tua na le ngake tauina le taua e fa pe na fo le tua mo tatou se manga yo silu ka wa o si ka ngaka e manga o tupulo no na fa le nga ai musu e wingi me ngi lu ta kai pe ya me foi le e manga o e pasi su e nga le sengi ai le manga su le sengi su e ka wa e nga pasi la su nga wo uma la theory ia malu ma leo ia good driver lo uma nga challenging al me le wa pasi ya lo malo se ya ele ka wa langa inga ia loa ma ia ka ko ke lo o hero uma tu spa ia tangata uma le tua ele ia mngisika ele ia se tasio la to ele yu ngi lu tau no e ka ia o le ona le afi ia le mana tumbo mbola nga linge fia mai o wongi e fefe le ai no fia le ai fefe no langa o mele a o ngi nga lu tawina tato e mawe ka ko le to afile mu e mereka ka fusu mereka ka alo ai lavang ka penganga very relaxed la o ar kai mi va mai e ka ma lo la ku mo fanga la fa par fanga ku on your marks ala ya siki get set e ke vai ku nga sol la kamara pe ya le yango e penga ale lo ngi ka nga ka sa le moi le ko anga ko ringi ai me ai le ai me ai pa ringi le lo no langa ye nga challenge ye langa ye le mele fa penga fula tato e si me ye tato mana tua o wane ngalo o lo ya te tato le tua e lua se fulu fai tu la yaso menga you know o e kelen ka ko fa pe mai ya o me ai me si me ai ke lo o le tua fa mai ngalo i tina ona fa susu la tam ai le ma fa na ngalo i tato le va ai ka ko le tua i taimi umala o sunga ma ia ve punga ko luka ese le mato fio de va ngado we so no e lo su ese verta u ari basta mai mantu ho yo tu si le on tu si mai tamai o taimi le farta fa ngado vola ia la no taimi o tu puta vita ai o me termina tu fa we so lo mal no ese verta u de tu si o lo ki lo ku i foi upu yang kala ka fa so ni afia usa o di fa fika pe nga fa merta tai a fefi ele ngata a fefi ai a wone ese me si dia tona fa mo ya te oi ne lo le tua ia mo le tua tai mo fa fita sa ngai ka nga ka ko mo abas ka nga ko mo aisia o ngare fai mal o le atua o lo tatou maluia ele ngata o le tatou malu ai fai mai o lo tatou malos o lo tatou malos no ngai folinga mai o le kaimi o leka o le kaimi lo wa e la vea o le kaimi lo manga o mia se fe so swang o lo fai mai o le atua lo mar o le atua pui ata fa mai akimu nga fa Paulo ya ke oi malu ya to ala fo ia nga fa Paulo ya to usa ele nga ka nga ia fa Paulo ma leo ya to fa mai o ia fo ia le malos mo oi usa le tan no mai le taimi o to fa fita u ya ti tau ya ita to me mo ala ru ya to ka ilo fo isia leo pe tu sama leo nga le tu tatu me na foi la ya mai or kai mi foi nga wa e vai fa e que le alu le tu e malos pas ya te alu le tu wa e vai
Wala le mena le tua me ke mai me le tua le ke ngai ya. Le tua so ko va ko maros. We sulu ku wa. We le so me to mi fa. Tu wa ko me o le tua lo ma. O le tua lo ma. Yes. Ma e fai o ia ma fe so swani sili I pua nga. Yes. Wow. E mo so swani. Ka. E le se peso so ele nga o se peso swani foi la. O le fe so swani sili. Never met that to o le fe so swani sili. Pe o nana no winga lo tala sa mo o pe o ngane le ka o koi o le tua first option. Yes. Dawana mo le tua lunga la wisi. Ko por fa ficar le tua. Yes. Lor tolua le tua. Tama o lo la kamela sa. Ali ai fo se me no fatina mo la sa tama le tua. Confident. Le tua. Sa a le ai fo se tona ila sa le tua. E ke mi e le ka le io lu ka una ma fa ficar e fo ke mi e va verificar o tato manatu. Yes. Ai ya va ver tu le tua. Ya va ver tu le tua tato manatu ma tato ma fa. Ai onde va ver tato. Agora eu fai pu mana ia lá le fai pu le no. Ya. Ele vai ta fo mai. O le melia. Tato te le fifi ai. Ai. Yes. A fesile la mo. I share what I told the Why we are not fear? Why we are not scared? No for many to see. We will not be afraid. We will not be afraid. So the question is, why? Why were you not? Aleke sulu mai fa fika uni. O leke sulu mai popo ala fa me. O mera le ma ko kile fifi aisia. O ngala we lo tua. You know your God. You know who God is. Pero kala ya sakaraka mi sako mapiko ele ke kukama na kukua wala ko no le ku fa mai le ku peke sau peke le sau peke kali mai ma ko ke le ifua i le ida asia wo lo le kamala ko ku confidence na o le fefera le fefe vol fa pe o e ke ko pe e ke le lo ko e fa king mo le mena ali basta benan bermenan si le ko pasta por ale ko ga fia ngare ku si merka va de ra ampo ya por ko ga no fia wala fa e ku pe e ki fia o soro ra ale fia le fita no le fefini o fia i le kai mo fa fika e ke le fefe e alu le tua e ke le mai alu le tua haleluya e mo nga e alu le tua aisia o ngolo ko e lo bo e sila fia le tu o nga o le kusila o le fa malosi a tamaya a ku sisi upu o le fa malosi tu sila mo tangata fa tu le tu o tu si a po po e tatu people know God. People that know God, God's people o nga va ai lola i ai o le le tu o na tangata a faina la fiafni samo na te alala mai sila mai mai fa fonga na te sila fia le o oyo tangata le tu a wala te masal sal a wo fo ye te fefe a wo fo ye te pole aisia la so fu ta tu me le ngato o yo ta to malu a papa a o ia e mau le ta to malos ai fa meia o le ta to feso swani si i le taimi o popoanga a faila na wo fa o yo le tu te mine poponga ona mana o le tua e va ai po feo ta ati e no loto ona fi sila le tua po fe e mo mua ona fa mo mua e no loto i le tanu va kuela le sa ilinga ya te oi le fa fita uri ya te oi haleluya le wai mai i top to fonga e lo fa so songa out of to fonga en tu le tuele va tuele tu fa so songa ya te oi e va tu le tu to fonga trials o me to fo de ta fa tu tua o le me to fo ta ua po fele le vonga o ye po o ye te sulu e mo mal o ye te sulu e mo lo malos o fo ye te sulu ai mo le fe so suani sili a ser mana ye ta to po ipu mai
mai o le mea lea tatou te le fefefe ai Yes. ona leo tatou iloa tatou atua pa mai pe a faaliuliuina le lalolaga Yes. pe a faaliuliuina au e vaai kua ese le kulaga lau Yeah. Yeah. ei mea o makamaka koai Yeah. pastor True. So. e pu e kaka me o fa me o my Yeah. spaceship o Yeah. aliens sorry we mo vai ku o soi mai langi kama ia makara popoa ia ka o fa me o aliens Yeah. ma menga me pi ngimo solo ma you know I never been kus e ka me e fa liu wina Yeah. le lalo lang e ka me va ai ku o ese ma ku lang ia te oi ai mana tu sa mo e le na tatou Yeah. ngoe va ai foi mere tutupu me atu ni fafu o kaua o misa o mu o lolo vai Yeah. o mafui yo o Amerika ia mo kuale mapu a tornado Yeah. o la sio ai a tu i mana sio i ku i mana sio i you know the swinga mar pare o me o mana de tan no me tus me pare ki kero mai pe a ta alili mai fo i le so ona swasam mai malulu wina maunga i to tonu o san bai ngai ko ulu mai maunga ko san haleluya esere o ke o sara al maula fa kaungi ke mo ko ngare pese mo ngale pista Yeah. pe solo mai maunga Yeah. Luluina. pe lulu wina esere mai ho upo na pes Yeah. Uma. E fa mai tu mau. ai tu mau Lo fa tu lo lo fia ya te oyo vai esere ta o tatus Confidence. Confidence. Oh. Lua mai ele atua confidence ya kako. Yeah. Lua mai ele atua fa me aua te fefe. O le fesili la na fesili ko. Ai sia me ko kere fefe. Anga le fa mai. Au ki kilongi me, a so wa ya le fefe. Yeah. Solo le mango mo ko ya ka fefe ya ki o kango mia kai. Wo al par fa ki kili mo e mo wila ka ke. Sia ka fa no. Yeah. Me vai ia ka fa nga we daddy. Yeah. What is that? Yeah. Ana mo tusi. Au wa te fefe. Tangata le tua. Tangata le tua. O oi wa mana malama we sila fia lo tua. O lo tua ele tu la foina oi. O le si upuna tu I le tato mau ele tu la foina tato ele tua. Ni fa atasi mai bele tua I mo tato. Te la usiri se si fa pea. Ana fa atasi mai le tua ia tato la mena mandi wene tama. Yeah. Wa te lo ai e si fa pena. E foi sa more si mai mata tato pakama pea. A fa pela ele tu la foina tato le tua ten why. Makaulia o mea ia lua lu I kaungai oi. Bengo whaku. I kai me pupua ngā o lea tua o tato whiso soani sili. Ile ainga, si ainga lea i taimine le pupua ngā. Kelo mau whisili, pasta. Yes. Yes. O ke mangkuanga peia o whasoa lea, o ke mangkuanga taiminga o parimi sela I Samoa. Le ngā pu e mai luna. Ke mangkuanga le kala si tina lea. Na whisili ngia le tina lea lea tua. Me o mera o yai o fiwa kakalo aku tulo sa mo pe pa pe ti tau le tinala o whatever kai me ni sena me o le lope yai se tua bo le lope se tua o fiwa ta talo atu ai maliwa se tan I know it's not easy but yai me ta tu televisilingia na o le tua na ti le fia me uma ar fa malo si mo ina fia fine a wo te fefe a wo fo I te vai vai lo fa tu tua a wo fo ine lusi lo fa tu tua ile tua ia tu mau asia ole fa malo si mele tua mo tato ono me ia tu tupu a ele tu maula a le mau saliro fa tu tua e ina lusi e I taimi o fa vitau o logo tofo mai ole tua a wo e ki va pa me nas too much Anana watu le tua mantara le tua, I know you can. Ese mana yo tato tuslota. Ya, to watu le no le suno ho ile. Se talinga la vai. Para un long pea ele. Na o fion pa ia, mas foi lá le. Ese le matango fi. O wa me ngi kuku fa mai. A lulu inga le maunga ma la fo I sami. O ise ale fi. O ise ale mata.
e pe ona ia ile tatou tusi ne fiafi fato moanga fa mai lango ia o le tatou fesoasoani ke lo e mua ia ile fesoasoani le atua ai kaku kele i ui whainga kāpopo. Is our presence refuge. The times of troubles e mua fesoasoani mai o i whamea o ia ele mua ma o ia fo ia muli a te tatou. Fo le Mana ia fo o le fesili le ana saunuela na wa kākou kupuro se mea le fesili wai wa o lana mo tupu o wana i ngalo ia te tatou whamea le upo le poto. Ia. O le taimi e whanau mai ai, ma le taimi o ti. Taimi e inai, le taimi to inai, o le taimi e ata ai, ma le taimi e tangi ai. So, o le fesili ila ngā ki fesili mai ai, ai tali tuspa ia, e iai kaimi whapena. It's a time we going through. It's the seasons and the purpose of everything. It matters every time, anytime, but God is still in control. O lo whapena na whatau teia pēlea tua mea umai lava. Ilana pule, marana sila whangaati ati tātou. Au umang whakakia lea tua mea. Pio na iai tusi ngā poto peong nātu ni fiafi. A leo whai mai, e o lama ilea, ile tuina atu lea. Lulu inga le maunga malafo inga le sami. Whamai ile ai se mea la tātou whiwhewe ai. Se e whoringa mai, o le vaenga le tusia le peselea. It's normal to them. Ua peo se ata fo inea, ia na tōlanga lewa lako ke i loa le leilo tātou atua. Mela le maanga i ke leo kako, mea maanga i lea. When you know God's very well, you know, in a relationship, i le lua mawhitanga mle atua. Ia se mea o le e whewhe ai, pe ao ina o mai pua ngā ma whaingata. O mea i o nā tula na whai e le atua. O le maunga, sami, o mea maua lulunga. Ai whai mai ale, tu spese pe o na tātou whaitauina nefi afi. Mai o le mea e le tatau na tātou whewhe ai, ai sea. Walanga fo o lewa ia te i tātou le atua. Ma o ia o le tātou surfainga. Refuge. O le upule aka o le mea ka o surfainga lo inga mo leisi. Leisi si mea koe wha moe ai. Pa ua le mea o lo e wha moe le mea o lo e surfai ai. Mea nga kaka e surfai mai ngi usila. Ma lo usila le lofa, nei tangata. Ui en kako loa ka mangi koe pingia kako. Hai kako waro lofa pe iai o ngole o lo surfai mai. Penga wale watu spai e foi loa wina e foi ia ino fuanga mo tangata surfai nga ina ia tausi le lei ma ia va ia fa le fa penga foi lan tanto i lumo le tua o ka ko foi tangata surfai tato te sulu i le au le tua tato te sulu i ante ia sia le ava mai le ma rola ka o ia ole malu tato malu ma tato malos i ka ko ke malos ai Pai ngai fei punga lu, ko lunga, ia ma le fa le fa kwai. Me va fe ana, le fa le fiku le ka pu le fa mai ya. O lo o a fio le atua i Jerusalem. Ke lo le ailea, e longo wa nga tala e o mai aso. Hallelujah. Samoa, i le fa nga ka o nga pa le pomu fa pe a ma lepe uma sala elu. Ele songo kele. Ke loe onga ole matau tia ole atua le ke au unga matato au ona mea nga ya lai onga pui puia ele atua lona lu levo ia sono la fa wa songo pero kalanga ele ia i mai pomwa ma le pisa anga le fa maritus ole ya fio ele atua elanga ole atua ke le ko le pom o le ale maka ukia ma le paua pomu lai fau kamange ele malue lue se me kasi o asia lang fa mai o ngo fuanga le tupu you know it's the place of the king most high king enthroned mai o ia Jerusalem ma kasi le me kelo e samo fai ma ko e kepa o Jerusalem ioe o lo iai le nga pa ia i tonu ia te tātou, o lo fautua mo i tātou, o lo nofo ia te tātou. Ai o le ata e wa aia le raulangi a tō, po whio iai le atua lea ka li kongi i kako.
koe tilo matoe tanga ia Yerusalem. Leanga ya, ele ai ma se mea se ai le afionga pa ia le atua. I upu fa perfetanga. O upu fa perfetanga le o fa ka kia il menga le ke va ia ko yo. O ai le ku ngu o fia malo, ma fia ma maso, o ai ma ka kia o pomu. Ile ya fa inga ya isa leanga o le atua o lo nofo o le tupu mai o ia i o Yerusalem. So le mea nga, mai na i le secret. Por le maro si anga le loe ko kero kanaka. Where is God? Where is he? Is in you. Visualize. Is it in Jerusalem? Is it on Jerusalem? O lo fa penga o fa tau taia mai pe le atua i o mea. Sa mo ke wai fa pe o me kupu mai ngi sala eluma. Ai ngi me kupu. It's already in the Bible. And the Bible speaks about everything right now. Pe o nga vaku taku kalame le vaku na tau sanga pon kuau e pese ko ka ku Global TV masiki ministry le malu na tolu. It's a big question marks. Ma o le voi malu ia o tari tonu au ia malanga e to e fio le tu se malu esa langa o Yesu Kristo lo kako malu le. Le se me la kupu mai ai. Ma ia foi le ngosiringia foi kako po kalame le na ona foi ia Vincent. O le se me ai aku ia i faunga wala wa maka fau le third temple. Tala tamalea. Wai lo foi sa moa fa taimo vesili la uso. Wai lo foi ai se me fo e kupu e ai mal me sili ko kupu. So se me ka kupu e kupu lava e mo mua kupu o Israel. So me fola le ia wangi ngalo ia o ele nu o le tua. Fa fitai ministry tai tasi manisio e kalesia a uso kristiano lo fa pena na manatua pe Israel elu la talo. Ia manatua fo le utato wa inga me sotato tu sa mo le talo ke lo o le kasi le secret po le ani la fo se fa u fo le o se maro si anga ele lo se si alenga maro si umi le kanga Israel elu maro si umi ka ua ongo Yerusalem o lo nofo the secret of confidence io o ja lango Yerusalem ke la kala ma lo le o Benjamin ning foi ka lo ngia fa ma ku ka ma ka le so lo ngi me ku e winga le na va ma le io ka io lo kase o lo uso ka le foi o me tai presia i ka mi nga la ku o mai foi ma konka ma la ku pule foi Israel ka ma hafa tau tau we ma la ku ko no la ni me remarriage wo bo ko fe fai poi tu afka sila kala ka ma lo le pale mia le na vala aulia ele atua i matou le lawele elene o le mawele elene o matou matua apera amo saako ma Yakopo ile ai se tasi nate avasea le matou lau ele ma matou nuu o Israel si wa vai lao i ele kala o fala le lang o le sikole le manos sikole le manos o le sikole le manos singa what's your confidence secret confidence nga ia o tato maros anga ono Yesu tonu ya tita pe ele fa mai sala ele masala mo le fa mai o le lato maros anga le yo fa mai le fa punga fa mai o le vai tafe fa fia ona manga nga vai ai o le atua o le mepa ia o ia fio anga o le sili ese ya ngali o etel tilo tu ia loa wata mai ai lo tatu o li o Yesu i wa vai o le sikwe le confidence le o Yesu o le tupu o mano ele o lona ko kede o enemies of Israel le sikwe le confidence ya inga malo losi mama wa fa tu ka ngakangi o ngolo iai le fa perfetanga le sili ese ki ofa mai fa nau mai mo tatou le tama i luna ua malo e ngō ia o le sili asi Samoa o le hane siku ngai
pe ngai fo ngai si message si dia ku ngai pe e ki kau confident au ka ku confident mo ka ku malosi anga o Yesu Keriso le sili ese o Jerusalem tangata fa ngau mai ko Jerusalem o le la ko malosi anga le wa ile ko yo mai ko Israel ko ngaka fo linga mai le o fa mau ngia le fionga pa ia le tu ile lima mai o lo to tonu ia te ia le tua e le fanga e tia lava ia e fe so soani le tua ia te ia ile va veao ua vava honu ese o fanga e tia malo ua tulei mai no na si ufonga o na liu sua vai e leo le langi ua ia te i tatou Yehova au o le tua Iakopo o lo tatou olo maua lava le se vai la ia ua vai la o en mea le unga malo losi ta ngata o le tua le anga i lo le mea o le no fotu le mea e i lo le mea o ia lo no fo ma fi o ile malo si anga toni o fea vai vo tu sia fa linga le nga vo i kala ngoma ia le ala o nga tonu le moa fa mai o lo ia ile la au le ola ke lo o Jerusalem o le nuu perfetanga na valo ia mana filifidia ele tu ele fongongi pale menge mangi ka pengeka mangi kupu o nga famaila ia o ngula le la live side mo le tu le nga kango le tu i lona fina ngalo piki mo e mara yeke secret of confidence Israel ia la ia ile tu ai su fa ngau mai Yesu o tupu mai mo tato le fu ka kuwa kilo ke ni fiafi o ngala ke melengo fai fu ke wa mai ni ke fu wole ai se me alo fa sa ta o ngale confidence fu do ka kilo kasina challenge fa banga ni basta wala vausa ko ko di fu confidence ki nga ka ngi ma fa pole hasi me ala fo mutama ongo kelo ele fakamana foi tamana me ala fo muna stoti ka wala fa even le haleluya biele tu sabo mana ia le mata puro bo le fai tau le fai puro bo le fai tau le sunga le fafenga e ser mata mo fie ona e ki kilo ngai isa le sa no ole secret le ala e mafuana manos onga abagi polane me na tupu o le tu le pro no le tu e maua la ko joy fia aisia wa fa metu si pai pala fa mai there is a river that brings joy to the city of God Yeshua ula vol vai tafe mai tonu e mano ele vai ola le vai ola mai fia no ai ngata lo ia le vai a mai fia no umale to file mua no fome o le vai tafe e fa fia e fa fia ona manga vai i le ai o le tua e vai o ko vai se vai a fa fia the secret of confidence no go for linga mai e fa ngo su pe a ngel vai a for ngo i le ongi e punga o vai o leva por fia ele ngakala no ia ile fia ro ka o koinga ai ko fa mai la i fa ta fa mai to the city of God the scatters of the house of the Most High God is in that city he's not over it he's not out of it he's in the city Hallelujah. Ele tua. Atonu sa fa fasili ma e ofo pe fa fia una survive Israel. Na wata to mata i na social media de kai minga. Le mawa e fanganga me pomo. Ai pa i lunga. Ei ma se menga kamele. Ai pole ale levo nga kawa Israel. Pena sa no ele vai presa wa ila Israel. Israel is still there. Like hallelujah. That secret. Olela we Lord secret
O vai ko le kafe ba vai le tua ba. Kafe Pe po ringa fa pe va le kafe ko. Le fia o ing fia ka ka pe ya le se ka wo ya. Yes. Ai sia o ngala fa mai. E lo fa fo le tua. E lo tua le tua e lo o ta fa le tua o le to tonu le tua. Hallelujah. Hallelujah. O wai la le fa sanga tau o le to tonu le tua ila no. Protection. A tu la se tala mo tato. A mai funga le inga ia whaafikau i mo le tato sui fua e mese le tato wona. God is in you. Le tafe mai le vai o le atua, le vai ona, le vai na te fia ai, o le vai e te ra. Na te manu i nei maua lo fia. A fa mai le o nai to tonu nga te oile atua. Hallelujah. He's in you. You are his city. For me, it will never be destroyed. I say, because God is in his city. Ye le fa o matia i le fa le angaina aisia o na le to tonu le tua fa mai. O lo i to tonu i a te ia le tua. Hallelujah. E le fa anga e tia na vai. Na vai. Me e fe so swani le atua i a te ia i le vaveanga. Hallelujah. Me ua vava onu ese. Ua fa anga e tia malo. Ia. Ko fa longo i upu rau ko inga Samoa. E se le maa lio upu. Moli mai o tatu tuspeita. Hallelujah. Mai ua vava onu ese. Ua fa anga e tia malo. Ua tulei mai lona si ufofonga. Ua tulei mai lona si ufofonga. Mela ia. Ona liu sua vai leo le hana. Wow. What love value power to. Hallelujah. Nations are terrified. Yes. Kingdoms are shaken. Yes. My God's thunder. Yes. And the earth dissolve. Lisi ufonga le tu. Lo nga fa longo e tana no me le tu pe le pa fa kikili. Wow. Po mi pa liu sua vai le lana. Te loe Samoa. Kai wha pia whai loto i tangata. O le malo ia pe o nuu ia si tawa. O le tiba ai whai Samoa e te mita wha asoa tua tala le i tangata. A te rana Samoa lo wha marasi moa. Tu uile atu. Wa meia, e tu lei marasi ufonga le tua liu suava. Po le awha mai o le pai e riko. E pa solo ila. E liu suava. Hallelujah. Mela ia le fitu. Ua ia te ta tole ali i o au. Yes. Ola. Hallelujah. O le ko konga city. Ia. Tuo au. Le ala wa e more confidence. Yes. You know that God is in your city. Le ala wa fai mai. Le fai pu. The Lord Almighty is with us. Pe o nana maua mai ere tato. Tato mataupu le tato te wasoa. God is with us. The God of Jacob is our refuge. Ale me le tua ia kopo. Lo tato olo maua nunga ia. Ese mana. Ala se ataro tau wali me isa. Afa pea o le fa manatu mai El Salamo. O le ia ta tau le tua Iakopo. O inga fōringa mai ana whaia le tua Iakopo. Ngo whaia le tua Salamo. E whai fōia le tua mo i tātou. O ga iska mi fa me, whaku iska fa me, o asoara. O Iakopo anga ia. Mana tua, ese tangata. O le tua ese mari tangata. A whai me le leilis tangata, lis tangata. Ai o tupe o whai me whea lolo. Ia na umana a whai akuro whai mai. Ia, o Iakopo anga ia. O suan ngai, bitmong ngai. Hallelujah. Au le tua, a va pena whaia le tua me whengenga tuai. Whaia le tua whengenga fō. E whaia fōia le tua mo i tātou la sona. Aisia, ona wei no le tua. Ano ia te oile tua.
na ia fio le tu toni ato ai a fai o le ase mea lo whapenau na e watu i aero sāwaringa po lau wholaunga i le afiafi le nei po le aso le nei po le vaitau le nei ua e le mautonu fo i sau sāwaringa anu i le atu ia wha mua le atua i lau whiriwhiringa anu i ai wamaya mau e lo malosi i le ngatalo malosi o ia lo whiso soani sili whisoa soani sili e e tangata i mwhaino whiso soani ate o ale fa malo si matusi o le atua o lo ta oto e le tatu whiso soani sili ai sia fa mea e leo tono e tafe atono na vai tafe ma welo fifi ma lo le au fa mai ona no feta lai atua fonga le atua i lo fa fita uli i le usuava nga feta lai atua le mea na te popole ai le mena wa e le ai so comfort ia le usuava wala fori mena mana o tamale hainga o le tanu nga feta lai atua le atua sui ma le roto Hallelujah. Ametama walafa ni yawe. Hallelujah. Malo fa so sa mo. Malo le sila. Yeah. Tu na no le. Memor mo. Vandu o su tas. Va me fe na ona. O le ka ku kilo mo ka ku wa vai. Ese le malo puipuinga o le feso soani ma le puipuinga le atua ya te tatou ina ia maua pe tatou le malo si anga le. Le confidence le. E tātou tea i loa ma mauti noa ma oli ma tātou whapea o loo ia te i tātou le whamea o maia i nā wawa ainga luenga Iova vai mei waku vai mea e what happened it's already done come and have a look pe a kūsinga nganga whapenga whamea o mai ngā vai mea ua ngā luenga Iova o le ua whaia tāwhunanga le lang vai e le whinga kā o ngā ari i le whinga kā o kango le atua pe o se fa ka funga nga la la o ia nga faia o ia fo ia pule o ia wao ile ko fainga ma ko fisu ia inga me unga fa mai o mai linga va vai ia ta funga nga la o fai ua e ia o taua e o lava i turu inga le la langi so le vai o fa hiu fa o mai le tua ka o lo inga ya ka pe se yo le kai mi le fa ia ko ile tua wa lava nga va le fai na taua mai e o lava i turu inga le la ua ngawe ia lau whanga ma vai le tau wa sunguina fo ia kariota i le afi ma le se furu ngā le kele ngā whea au ngā le atu whamaia so ia pe ia so ia be still i whapai mea ia vai ia kilo mai aisa ma ia so ia ma ia o tau i loa o hau lama o le atua e vi ia o nu ese e vi ia o le lang kira le mele o kalangoa le lang o le aise se le kalangoa i le atua i sa Abrahamo sa ako ma Iakopo le atua o Israelu e o ea kako lingi ese langa foi le wakako kilo ma kako lo le fiong pa ia le o ia na lea e iai le puipuinga o le tangata ina ia malosia kako le tua famai o mai ka kilo va vai o le tua nane le ka ngo mai tu se salam famai be still mo mai e famai ye ka ko mai ma ka ko know that I am God mai a Yesu o le hala o le upu moni maleola hallelujah see I am God famai I will be exalted among the nation I will be exalted in the earth the Lord of hosts with us the God of Jacob is our refuge. O lo ia te ita tau le atua lava leo Iakob. Pengu ka ua ka maa loa leo le pale mele i whimaya. Ngā kaluki kalako ke mga kua whimaya. E lea ve sea e seisi maa tau ma le lawa le elelinge. Mai e le atua mo mako ka maa Abrahamo isa ako mai Iakopo. Wewa aina o le perfitanga le ho o mai aso linge. Ile ia se fia ula vale la ku sala elu so sa o kala ko ina honga ko anga kalungu mai mi fole ile io ia awala bangi ia sau de singu e fia ula vale me fia ko ai wal me mo ngala e alu solo muli e ka ia ka ko lo la fe mai hallelujah ile kai mi ka ko kia
From a one ega ko kus pa ifa mai ka ko fifile mu. Be still sometimes. You know, kelo kami wa lese ko file mu ka ko pelanga a o mai mengi. Ya sa wa pe a foi mau ki wa fa pe sa mo ha ma o e la ngona foi mau is kami foi le wa lese ko file mu. Wa kele lo va o mai mea wa makalonga. Wa le lo le mafau po le mea fa. Ai ma ngai e o le upu fa mai. Be still. Ese mana ia. Ya. Ia ka ko fifile mu. Ile ta pai ni masi va ngam budi ni tatus. Ya. Ona au ki kira ngai. Ele ata ngoso ngai mai ia ia. Ya. Ai ki kilo ngai I le va ngam budi ni tatus tu si sama. Pe o alo saule tu e vavao. I le taua. No saule tu a ngone a. It is finished. We're gonna tell o le ata ngoso mai. Ko ka vai se ngu I Samoa po ngai foi. Ku pulanga e bebes. Aka vai ku se ka mama kua. Fa file mo. Fa file mo. Wa fa mai o pule I. Stop fighting. Upo ko inga. Wa le ka kikilo ki le se fulu na mai. Ia soia ia. Soia ia. Be still. Be quiet. Ke fai o ka koula leo e ava mamatau I tangata matu. Kua ia isi ka kupulanga le whaaloalo. Te loe relate te le Samoa lau tana le fai atu. E sau noa lo ka pesko inga makua ke whaalongo I lau kino. Ke vai, sorry, lawa ngā lo sokoi. Lawa ngā kula lo sokoi. Ia sala le la fai. Be se leo se ko inga makua la sau mai soia ia. Yes. Hallelujah. Yes. Mai o tau I loa wa ulava o le tua. Kai mi ngā mo pa. Peka fika iei I le tala. Tala le mo modi mai tu stala mo tatu. Ta ilo fo I ngā taimi pe la o sala ka fiu la vale. A Samoa. O te loe relate, if you related to me tonight, onga kelo ngo vai o happen. Yeah. E foi le ia I si fusonga o foi ha. Pola foi le velo fusu anga e saulo se kinga makua. Pola ka kinga pro ka ma kasia ka fai mai e ko fa lua mi fo. Ko ulo. Ava le mainga le upu le mausa. Na soia ia. Yeah. Wow. Afa mai lunga. Nao mai ia. Ina va ai I ngā ruenga. O la ngā ruenga. Lea, ngā ruenga na wo menano. Fa mai le vai po iwa. Wo fai u e ia taua. Io o lava I tulu ingo le rarangi. Haua. Me come. Come look and see what the Lord has done. Samoa I mawhai skato, tasio nā lupa wāo taua na Ele toa whai matusi, come and look, come and see what the Lord has done. Ngā tau mai, nā o lea tua, nā te au mai e whire mua nana. Nei lawa se tua. Only one God, lea tua o Yahweh, lea tua o Isaac, lea tua o Abraham. Hallelujah. Le tua Samoa. Hallelujah. E foi taimi fa pena foi musu mai o le nganga leanga. Tia po le tono tatou. Tau tino Samoa tas e ia taimi te fa longa le leona le tua. Paufi. So ia. Time to be still. Hallelujah. Be still. Don't you know I am God? Yes. Hallelujah. Me na so ia. Mai o tau loa wa o le tua. E vivia u inu esi. Sa o le. Be exalted. E vivia o le lang. Yes. O yati tātou le li iwa. Ma lo koe whai u me fo. Yes. O i te tātou le li iwa. E sere mana i o le tātou haso le whewhi ni Samoa. E sere tāua. Yes. Ona
tele foi le fifa so ona uti le tatu taimi ona lo yere portala mero fa pena fa tatia me foi Australia au te loa ua lava matutoi le mea fia fa fitai foi sa moi lo fa fonga ona wo ya te oila tusi lo sila fo ma e toe sila iai ma fa longo polea se fi au o lo momoli atu le atu ya te o le mea fia fa malo atu fo i ina au na tofi le atu o fa pena ona mafuta mai mafuta mai lunga le tato live por tato por kalami ele si atu toa ya maua o le afo se upu o le tau lo fa fonganga Samoa o le malie i se fa mala maina pero fatu ele se fa atu toa ya maua a o le atua lo i ele fiso soani sili tau ina fa manuia le atua e lo fa fonganga Samoa a fa pe foi onete ma fau e te whaatupu misa pe te ma fau whaatupu se masenga e se taimina tamai wha mai lupo le atua so ia a whai fo e ngala o saro wika ua o mela saka ma elo angwar ki ngai ake oi si so ia pistio pistio e kale ve ele ki ge ia i malfare ainga hallelujah praise the Lord Oya para mai para sko ga iri o ngongo pa si bar ka mai ke fa mai. Ora ko me ga fa ta. Oi kai ka mai ke pa si fie se. Sa ro le io si ko inga hallelujah. Wo le si ko per ko inga fa ko si me lo mo ko la shoki ha. Na lo wo i ka inga mai le lo mo ko. La por inga malanga ula fo ngale la sa fa ula lo. Me ia ai la lo su kala. Le lo chakle kali. Hallelujah. Malolo sa malolo fula mo via Samoa. Ele fai ngofie. Ele fai ngofie ai mana tua. Olo ta auto olo fa tasi le tua mo tato. Olo ta auto le tu no lo loto. Na ya fiore tu no lo loto temile. Hallelujah. You just have to see him. You just have to hear him. Pero tato paso for tato mata pu mo vai le vai so mata. Ona fa tali le to ya to. E tai mi tato tu fa tali pu angi signs ona fa spata simole to. But God is waiting for you. God is waiting for me. God is waiting for Pastor. God is waiting for all of us. Because God doesn't wait on no one. Hallelujah. Le tau ina fama nuela tu lo fa funga ang Samuel ni afiafi. La fo isi fa so wo fo yo na wo ma fa so mo so fa fina ya. Paula fo ya se me vota pena me fo le nganga. Hallelujah. Ba marulu to po ba fa bole mista to take otelo. Ona go ma to. Oh God. La mref. Na mref. Ai tu tau mai de tato por kalame mo de vai so fo. Yes, kai mi sini Yo. Or taimina le sini le so mele de por kalame. I Australia lo kata se me fo ia ira tato te tai. Ia pe pena fo ona to fa fo ya. Hallelujah wai te wa e laude leiteli. Ana ele si tau mafa le o sa ia ba fo Australia. So ye fo lo tofu. Ia i se fa so fa le nganga ia ba to la no muli le te tai mo na lo fa anga. Ia. Tai mole. Mole hatu lo fa anga fo yo ka tu si ke min si o ki nei. I ta ma o malava o Samoa i so se atola au so se ka le si o lo ngā lu ai na o auna ia anga le atu le atua e maua le sa o ta ma sa su fia e vi ai le atua fa mai se fo i la in fa no no sa su i una i tato uso ta ma nei fa na fo i wa fa pena o na a fea le malimo le oti e pea le fa mai se ngai i nei tina fa no no ma nei fa nau ia o tato fa no noanga o malava lea ia ai pio ni ele upu ne fiafi o lo ia i pia i tato ma le atua e tato te mawhana whana i te mi malava ia fo ile ftanga tabai tato a tai fo i o tato sike e misi worldwide i Sydney Australia ona fo ia mapusua ia te tia mapusua ma tua ia Evelyn ma Kalesia ia mole ato lo whaanga fo i ya sauta ma ya ne hat foi le maftanga te ma malava le lofa tu no ministry New Zealand nei ngata foi le ya Sons of God in New Zealand nei
I so se Hallelujah. whataulanga lava ia whapena fo i le Kingdom First lofa anga atu fo tatu siki ei i na i tamā umalava i o tamā fo i o le laumua i le aonga i le malamalama a Kape Bible College i ngata o Papatoe ia le ngata fo i Manuasko ia anga le atu whamini atu la sa tamā ia i se o matu i kalesia fo i le Christ Kingdom Church i Milomoa ia ni atu le sa tamā fo i nei tamā matutua mana tamā laiti ia mana tamā fataitai fo i ro whapena kulengi taimile nei ia anga le atu ma whapena fo i mo le atu lo whaanga le tātou asike i minsu le ngata fo i le ai o lo whaanga fo le tātou pulenga sunga ia Pastor Mike ma whaletua i le Global Kingdom TV ia mātou te whaleo atu ai fo i lo whaanga fo i ia tātou malawu mwhai ia manai ta mālo whaperana mā futa mai pēr nei au na le atua i aso le ngātou la stofi tau sike ea o misui o tātou Global Kingdom TV roa vatu pēr i aso le vai aso ia angale le iatu whamanui atu ia pēr na vatu fautuanga fo i ne fiafi te taifa le peno aua e te hita pa le heise mea lofa mea lofa sili o le iai leo le lofa le atua i te tomu ia te tātou le vau tātou mana i o tātou taito rua mana i tātou whanau e ngata fo i lea i o tamā whaau fo i o kalesia au fo i a le AIM Kape International Ministry o le fo i a Dr. Yeti Mungeo ia mawhatua le ngata fo i lea i o Dr. Matamua Benjamin Williams ia mawhatua ia ma nei tamā umalava ia ngale le atu whamuni atu na sa tamā ni fiafi ia mai tau nei su la o tamua ia le atu le tu family atu Yesu ia tunatu tai pelo le fiafi tai te mara no ia no lo faga fo ina lo faga fo nei ia man ia telefo ia la sa tama umarava o na de masangi no ni tanga twa tawa ia fa man ia tuna sa tama ia ta to mo sia sa tama fifia manuia i tono tātou ainga ia na ngata poi leo Samoa ni New Zealand ia ne ngata poi leo ia se o ekalesia i AOG Papatoe amen tamai a Chariwi ia fa manuia te poi leo sa tamai te oi tamai ia mese poi leo ma to mafutanga tama o fai la to anga siva o le fatasi o na le fai por ia to ia la to foi tai to anga siva a fa pe na to te to mumu mo fai to siva va mere u por tu si so ia alo fatele mo to alo fatele mo to na ia to ma fo ia to ma tua to ma laiti to ma fiololo ma la to fo ila to titi fo tama ia ia tula sa tama ia to mala ia moni lava ona fo se me vota pena tina ia ta to dia mal fi mal ngang fastai ava meta tu so ia ne tula sa mola u fa ina ta to se ta tama ma to fi la beta ta ulo fo malo wa le so me yo afio pa ia nei tula le fi come look and see what you have done, O Lord. Whaftaila tua oile tua whai wawenga. Whaftaila o lo leonga ma lau puipuinga lau tau singa i lunga lau tau suifua e meise sa mātou wola. Lo mātou maua pea le vai lea o lo o papenao na whaasusuina le loto fia i tono mātou loto ma mātou wangaga. O mātou lo fo i tamā lo e whapenao na iei whaatasi ma i mātou. Taimi o popo ngā ma whawhitauli o oe le tua o na mātou malu, oe le tua o na mātou malosi. O oe le tua o Isaako Iakopo, oe le tua a Abrahamu tama. Talo ia te oe tamare ne ia fiafi, iei lo wha manuianga sa ilungo Samoa, lo mawhai o na whaatasi mai le tātou por kalame i le ne ia fiafi tama. Ia whamanuia ia te ila tono a inga o ngā ruwenga, whaiwa lo whirima meise le whanau. E ngata fo i lea le ase ngā ruwenga, se tō vini alo whapena ona au na iaita ma ona lau fio whamanuia ia te lato. Tau ia na whamanuia ia Samoa ia mātou maua sia sa tama au lia tua i le ola marimalosi te ina ia te o tama. Lato soifua e meise se mātou wola. Whapena ona mātou a la langa fifia ma fo ia le vinga ia te oe mo sia so sa tama. I le filifia manu ia le la fia fitama pa manu ia tele la vea Samoa fa vano ina la to taimi
e mafuta mai e le tātou pukalame le nei tula le fiafi. La fo si upu re tau tamali i la tau whaafonga i e whamangalo fo i ate maua. E leisi a tu o tuhanga i e maua tama. A oe Yesu ke biso le mātou li i mana mātou whao lau le whaatou tuanga sili. I le mātou pukalame le tula le fiafi. Whamanuia foi i le uso le tula i mare foi le whaafoina o le mātou pukalame. Le uso ia taefu le ngata foi lea le sunga le whaafenga Pastor Mike. Whamanuia i le lātou ministry. Whamanuia foi le Global Kingdom Network. Lo whapenanga lue ina o e tamai le ngata foi le pa i o e kale sia. Le lo tunoa ma le ministry o whapenanga wala uina i le lātou. Ie lo whamunianga i nunga ia ti lātou. Tamai e nea fiafi leo leo me pui longa wala to e fo ia tu lo whanau i a inga lo tapua i mai. Maua se maftanga fo i libi inga ia to. O e nei maso uma leo le whaavau. Ono o Yesu le mātori i mano mātou whao. Amen. Whaftai tere lawa Samoa maguia la satama. Soifua ia mai a manuia. Salam.